Aleluya. Tatiyeni tikhaleni pansi. Tikhaleni pansi. Aleluya. Pamwamba pamwamba Yesu. Nthawi ino ndi nthawi yakuti timve mawu a Mulungu. Tayamba muja mawa Mulungu akhala akulankhula nafe kuchokera mawa uja. Panonso yakwananso nthawinso ya mtengo wapatali imenenso abusa athu akhalenso akukambabe zambiri za Mulungu amene akhalenso akukambabe zaukulu za Mulungu amene pacha tikumbukira mutu wathu umene tikuyenda nawo eti eti kumakhala serious ndi zachani kodi ndi za Mulungu. Chikhristuchi chizikhala nacho serious, sizomachita mwachibwanabwana koma kumakhala tu serious ndi zimene tikuyenda nazo. Moti amene kunalibe mmawa ndi imene tayambira anawerenga buku la Daniel chapter 1 verse number 1 kulekeza 21 ndi zimene timakhala tikuphunzira. Nthawi ino ndi nthawi yanu abusa. Aleluya. Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Tiyamikanso Mulungu wathu chifukwa cha chisomo chimene watipatsa kuti mu gawo ili lachiwiri tikhozanso kukumana ndi kupatsananso mawu a Mulungu. Tili ndi chiyembekezo kuti mu gawo limenelinso tidalitsika ndipo tithandizika ku ulemerero wa dzina lake. Ameni. Mawu amene tidzawerenga achokera mu Uthenga Wabwino wa Luka, Luka chapter number 4, ndime yake ya 18 ndi 19. Luka chapter number 4 ndime yake ya number 18 ndi 19. Ndidzawerenga mchichewa cha lero. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, chifukwa wandidzoza kuti ndilalikire uthenga wabwino kwa osauka. Wandituma kuti ndilalikire kwa am'ndende kuti amasulidwe, ndi kwa osaona kuti apenyenso, kumasulidwa kwa osautsidwa, ndi kulalikira nthawi imene Ambuye adzakomere mtima anthu awo. Ameni. Kuyankhula kwa Yesu kuti kubwera kwake wabwera kudzalalikira uthenga wabwino kwa osauka, wabwera kuti wonse am'ndende amasulidwe ndi wonse osaona kuti aonenso. Wabwera Yesu kuti kusautsidwa kwina kulikonse kuthe ndipo nthawi imene Mulungu akomera mtima anthu ake iperekedwe kwa anthu ake. Ameni. Tipemphere. Mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, inu amene muli Alefa ndi Omega, oyamba ndi otsiriza, yakwananso nthawi imene mufuna muyankhulane ndi miyoyo yathu. Kamba nafeni, ndife zolengedwa zanu Ambuye. Tatiuzani tiyende bwanji kuti tikhale serious ndi zanu Mulungu, zimene kwa nthawi ndi nthawi takhala tikulephera, koma tikupemphera pofunafunabe mtima, kamba nafeni, ndipo china chake chachilendo chapaderadera chibadwe m'mitima yathu pakumva mawu amenewa. Mzimu Woyera, pezekani ndi kutenga ulamuliro wonse pakati pathu mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, mawu amene tawerengawa ndi kumayambiriro kwa utumiki wake wa Yesu. Wasala kudya masiku 40, wayesedwa ndi Satana ndi kupambana, wapita mkachisi, akuwerenga mawu amene adalembedwa m'buku la Yesaya opereka chitsimikizo cha zimene Yesu adabwerera kudzachita. Wodzodzedwa Yesu, kudzodzedwa kwake kudabwera pakaone, ali ndi cholinga. Ameni. And cholinga chimenecho chidakakwaniritsidwabe mpaka liti kodi? Lero. Ndeni pali nene zimene Yesu akukamba apa pansi, ngati mu mtima mwanu sizidalandiridwe, sizingatheke kukhala inu Mkhristu komanso kukhala munthu wa serious, sizingatheke. Point number one imene Yesu anena kuti ineyo ndadzozedwa ndi cholinga chakuti ndiuze inuyo uthenga wabwino. Funso langa, uthenga wabwino nchiyani? Andi akutisangalatsa kuti kulalikira uthenga wabwino kwa ndani? Kwa osauka. Osauka akutchula apawa samene alibe ndalama mthumba, ayi, koma munthu amene payekha sangathe kudzithandiza. Amen. Ameneyo ndimuuze kuti zimene zingapangitse moyo wako kuti upeze chipulumutso ndi ziti. Ndikamba chilungamo, kondedwa, pokhala ife amipingo yosiyanasiyana ndi omvanso zosiyanasiyana, mwaonapo anthu akukamba zosiyanasiyana zokhudza kuti munthu apulumuke. Mukamera chonchi mupulumuke, mukatere mupulumuke, mukadya izo mupulumuke, mukamutodya izo mupulumuke, mukamwa mchere wotere mupulumuka, mukamwa madzi awo mupulumutsidwa. Zambiri zochitika, koma ndimene ndikambe nanu, Yesu ndiye chipulumutso. Ngati munthu adafika posindikira ngochimwa, malemba akuti palibenso wina aliyense mdziko lapansi amene wapeza wolungama, ndipo palibe wina aliyense amene akhoza kupulumutsa mnzake. Ameni. Tauzani kuti simungandipulumutse. Tauzani, simungandipulumutse. Aneba anga akhoza kugaya ndalama, akhoza kukupemphererani, koma pa chipulumutso singatani kuti sizingatheka. Mona kuti pa nkhani ya chipulumutsoyi munthu ndosauka kwambiri, ali ngati kuti wagwa mdzenje ndi akukatsitsira kere kuti atuluke. Zitheka ngati ayi. Ndi chifukwa chake Mulungu ataona kuti anthu onse achimwa naperewera pa ulemerero wake wa Mulunguyo, adatuma mwana wake wake kuti yense wakukhulupirira iyeyo asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Chipulumutso, okondedwa, sichogula ndi ndalama. Ah-ah. Chipulumutso ndi cholandira mu mtima mwako pakukhulupirira nati kuti Yesu. Napa nkhani yopita kumwamba, ngati mwatsimikizika mtima kuti mwadzipeza wochimwa, mukufuna kupulumutsidwe, yankho lake limodzi lokha, Yesu basi. Yesu adasiya zonse kumwamba nalolera kubadwa chifukwa cha inuyo, nakafika kuyenda mdziko lapansi, natenga zonse mudachimwa inuyo zikhala pa iyeyo, ndikukafa nazo pa mtanda, ndikulowa nazo m'manda, ndikutuluka kulipira mlandu wina uliwonse wa moyo wathu. Inu Yesu amene nkumamkana, kukapsa ndi tsoka kapena zadala? Auzani kuti kukapsa ndi zadala. Auzani amen. Anthu malembani tiwiyunena kuti palibe chikondi china ngati ichi, kuti munthu afere munthu mnzake. Palibe amene angafere munthu mnzake, singatheke. Ndi Yesu yekha adakwanitsa. Eh, be ndimakukonda, sangakufere, sizingatheke. Sizingatheke, sizingatheke. Yabamba akhoza kukupatsa zuona, kukuperekeza kuchinkhoma sikozotheka, kati wapansi poti muzichezetsa igwira, koma kukamba nkhani yoferana sangalati kuti sizingatheke. Olo aja amatenga mitala, otenga azimayi ngati nkhuni zotchera ufuni, akafika mbali mwadzenje, mbali mwadzenje amafika mafomerera, ipirani bwino, ipirani bwino. Sizingatheke kufera, sizingatheke. Kulupira ndine mbusa, ndimayika maliro inepo, ndaonapo anthu. Eh, ndipira nawo, ndurutsa maliro, ndipira nawo, ndipira nawo, ungofika mbali madzenje, apirani bwino, mwandisira mafuta, apirani dzenje ndiwe. Izi adachita ndi Yesu, chikondi chozama chochitira moyo wanu. Ndipo malemba akuti tikadali ife chichimwire, Yesuyo adatifera. Uthenga umene Yesu ananyamula kuti ndabwera ineyo, machimo ako ndifa ndine, iwe sufa. Kulibe uthenga wina wabwino posa umenewo, kulibe. Zili ngati kuti iwe ndiwe mbuli, mayeso amatchulacha zakuvuta kale, ndiye unandola popeza ndadziwa kuti iwe zakugaya, m'malo mwako ndiwerenga ndine, m'malo mwako ndilemba ndine, nkulembadi nkukhoza. Chikondi chine chiposa pamene kudali wakuchitira chimene chimatanguli chimakukanika. Palibe wina angakupulumutse, ndi Yesu yekha. That's why yakuti ineyo ndadzozedwa, ndine oyenera kuti ndilowe mu chipsinjo chimenecho chifukwa cha chifukwa cha iwe. Motero lino mukamachimwa muzidziwa kuti machimo anonsewo Yesu adafera kale. Nonse oledzera, mukatenga mukatenga chaso mphutsi zagaga. Amama ta izaizi adafera kale Yesu. Mukamachita masewera aliwonse, muzidziwa kuti uthenga wabwino kuti izizi Yesu adakuti adafera kale. Ati chikondi chake sundi ichi chakuti ngakhale tchimo lingakule bwanji, ukazindikira ndi kulapa, Yesu amakhululuka. Yesu ndosiyana ndi dziko lapansi, dziko limene umati ukalakwa ndiye wapembeza ndi manene akhululuka, koma mabala ndi amene akupweteka. Akhululuka akalerawo. Dziko likhoza kukumbukira, dziko likhoza kusunga zoyipa zimene mwakhala mukuchita, koma Yesu amayiwala, sakumbukanso, amakutsuka ndi kukhala watsopano. That's why malemba akuti munthu wina aliyense amene ali mwa Khristu ali wolengedwa watsopano, zonse zakale zimapita, zimakhala zatsopano. Alipo mathawi ake ndili kudowa mayenda ndi madala ndilocheche, ndera adafunsa madala unakambiri kuti kanyamata kanokaja kamavuta kamasanampira chakali kuti ndi madala adaseka, ayi ndi awa akuti ayi samaoneka chonchi kanali kamakani kenakake, akuti ayi ndomwewa adasintha pano. Aku ah koma chakuti amasinthadi amaoneka chonchi ngati ndidaona nkhope yawo yosakhulupirira. Mulungu akakusintha umakhala ndi wachani kuti watsopano, zakale zimapita. Ndikudziwa enabe ngakhale munthu we wasintha amasunga mbiri yakale, sakhulupirirabe. Ndikumbuka ineyo ndimachita nawo zakalali pena mpene, tsono basi kudapezeka kuti ndili ku sekondari, basi nokhala ngati dzanja langali lakapezeka pa tsaya la munthu wina motsindika, ndi adasunga chimenecho. Now tikulalikira pa Dowa pa Dowa District Hospital, talalikiralalikira basi tichaka choyamba kusukula busa, ndi wina akakuti, "Ei, akulu adambona mizilopemphera, ayi adadi mwanya usati masewera kulu munthu wachapo." Basi amuna achita manyazi kwambiri. Ndinayeserera zakale ndasina iye abodza mkulu ndi munthu woyipa kwambiri. Ndauza azanga malimbikira, iye adandipweteka, iye adandipweteka zedi mkuluyu, ndachita manyazi mabe ndi moyo wakale. Koma tsopano lino tikulalika Yesu, mwina ndikhulupirira kuti mmene aliliko adatsimikiza kuti ndasinthadi tsopano. Ambuye adzalemekezeka. Koma ndikunena kuti chani? Tchimo la mtundu wina uliwonse, Yesu adabwera kudzachotsa tchimolo. That's why akunena kuti mwana wa munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Ngati chotayika muli inuyo, mudapulumutsidwa? Mudafuta kuti ngati chotayikacho ndi inuyo, mudapulumutsidwa? Asakhale sadamve funso langa, afunse soni muwathandiza. Ngati chotayikacho ndi inuyo, mudapulumutsidwa? Chifukwa uthenga wabwino kuti iyeyo wabwera kudzathandiza moyo wanu. Inu nokha ngati munthu simungakwanitse kutero. Ndi chifukwa chani simungakwanitse kutero? Malemba akuti mphoto yake ya uchimo ndi imfa. That means munthu amene wadzipeza yekha wochimwa, ngati afuna ubale ndi Mulungu uyambenso, ndekuti iyeyo afike kuti afe, akafa adzukenso. Ndiye tsono sanga tchimo ili malipiro ake chani? Wamwalirapo. Ndiye ngati wamwalira basi, ndiye kuti adzukenso. Mphamvu imene ife tili nayo, poti ife tilibe, Yesu ndadali nayo yokwanitsa kuti ino akhoza kufa ngati ndikudzukanso. Ndikuti mulandu wathera pachani kuti pa imfapa, pamene kwa inu ndife nkunena kuti munthu akafa chimaliziro. Amen. Ndichifukwa moyo wathu timapulumutsidwa ndi ndani kuti? Ndi Yesu. Kwa wonse otembenuka mtima, moyo umene amayendera mwana kuti ngwa Yesu. Imfa imene kumwamba pati machimo ako atha ndi imfa ya ndani kuti? Ya Yesu. Ndi inu mumadandaula bwanji busy ndi munthu wina ake amene sadakufere kodi? Osanyesi inenso mona message imene walemba, adakwina aliko adakuferani, adakuferani, osakangwanika ndi ameneyo bwanji? Ine taonani awa inasonkhera zampira, zampira zomwezi, zampira zomwezi, zampira zomwezi, kukanika kugona, zampira zomwezi. Yeti alipo wina wake. Adakuferani, adalowa m'manda chifukwa cha inuyo. Osakhala busy ndi ameneyi bwanji? Amene kodi amene adakuferani angakanika kukupatsani kena kalikonse? Nkhawa izi bwanji? Ngati mukusautsidwa, kusowasowa chipulumutso, chaphweka. Chipulumutso chili mwa ndani kodi? Mwa Yesu. Ndipo oyenera yekhayo kupulumutsa moyo wa munthu ndani kodi? Yesu. Ndiye ndimati ndinene, Yesu akuti, "Ndadzozedwa kuti ndilalike uthenga wabwino umene ndikulalikira pano pano, kuti chipulumutso chili mwa ndani kodi? Mwa Yesu." Ndiye chifukwa chani anthu amapembedza anthu ena? Ndimati ndikuwuzeni, palibe wina woyenera kumpembedza kuposa ndani kodi? Basi. Olo ntavala kasuti konyezimira, ineyo sindine Yesu, ayi, ayi. Pali tizichewa tina, tizizunguzira, timamveka ngati tokoma, koma ntolakwika. God of Reverend Kambiri, ine wanu ali kuti Mulunguyo? Ngati Mulungu imbwanga yekha basi. Busy mukapatsa moni ineyo, "Ndagwira kulemba cha man of God, ndikadira kumazelero sasi." Kupembedza munthu. Ine ndimaganiza kuti adakati ndiseze mtanda ndineyo nkanathawa, chifukwa ndife sitingafike pa mulingo umene Yesu adanako adafika. Andi Yesu alibe vice. Inu ndi ine ndife akapolo a Yesuwa, ana a Yesu. Tisamapembedzane, tidzilimbikitsana. Osamapembedza munthu, osapembedza munthu. Pembedzani Mulungu yekha, chifukwa chipulumutso chanu chili mdzina la Mulungu amene. Amene tamvetserani kuti mudziwe oyenera kumpembedza ndi. Kodi akambiri adalipo pamtanda paja? Adalowa nawo m'manda? Ndiye chowapembedzera chani? Olo adapezeka wamkulu wina aliyense wotchuka bwanji, wamphatso bwanji za uzimu, ndi munthu, sadafunika kupembedzedwa. Omupembedza akhale Mulungu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, basi. Chipulumutso chanu chili mwa amene. Olo mutakhala kuti ine ndalalikira uthenga umene inuyo ukusowetsani mtendere, ukupanikizani, mphamvu yokupanikizaniyo si yanga, ndi yake ya Mulungu. Amene munthu wina aliyense kopanda Mulungu ali chabechabe, alibe ntchito. Ineyo ndili ndi zimphamvu zambiri, ndimaposa munthu wina aliyense. Atamchokera Chakuti ali wamphamvuzo? Ayi. Tazani, musamadzitame, sindili Mulungu. Ramasulani, sindili Mulungu. Musamadzitame, musamadzitame, sindili Mulungu. Simungalipulumutsenso ayiso matamose, simungalifere ayi, simungaposeso Yesu ayiso. Chipulumutso chathu chili mu dzina la Yesu. Haleluya! Umene ndiye uthenga wabwino, umene ndiye uthenga wabwino. Kulibe wina wopulumutsa, ndi Yesu yekha. Kwa onse olapa mtima amawalandira, ngakhale machimo anankhala ofira ngati kapesi, adzawayeretsa ngati matalala. Amene gawo lina ndi ili: munthu amene wamva uthenga umenewu ndipo wakhulupirira kuti chipulumutso chake chili mwa Yesu yekha, ndiye wavomereza Yesuyo, amene ndiye timati wobona. Amene munthu wina aliyense amene adavomereza kuti mpulumutsi wanga ndi Yesu, moyo osatha ndimaupeza mwa Yesu, ndinali osautsidwa, osowa chiyembekezo, osowa kolowera, koma zikomo Yesu, mudatsegula njira, ameneyi akavomera nalapa zonse amachita kale nkusauka kwake, ndikuti wapona, walapa machimo ake. Verse number 2 akuti wadzozedwa Yesu kuti amsinga wonse arani kodi? Amasulidwe. Mukudziwa, munyengo imene Satana anamuyendera wanthu, nyerekeza amayika mozake mumtima wa munthu kuti munthuyo atumikire iyeyo mosavuta, network igwire mwana kuti mosavuta. Mufoni yanu kuyikamo khadi ya TNM, network imagwiranya. Kuyikamo khadi ya Airtel, ndiye myerekeza amati, "Ha, Moyo wake ndi omwe uja, kungoleka ta khadi yake chiwanda mwemo ta sijadogwira chimwe akamo chiwanda chachigololo pa munthu wake asingotangwanika ndi chigololo. Sudampatseni moni yomwe tsira usekaka bwaja ayi niona ngati mundipatsa moni ziliwo ndizo. Alipo ndi ena amene chiwanda chake ndi chamoyo panopa smart angova fungo la kachasu sangakhale no sizingateke ayera asindibwera kusowa mtendere, kusowa mtendere, kusowa mtendere. Alipo ena ndabodza pothera olokuti akudwala apatsani munthu ndili bwino kaya inuwe ndili bwino kaya ndabodza pothera mdierekezi atapwandira adayika mosake mwa iwo andi zimenezo zimene zimalamula moyo wawo kufuna kuchita bwino amafuna ndithu koma amalephera kusiya. Nyengo zambiri amati akazindikira choyipachi amadzimvera chisoni koma malemba akuti wochita tchimo amakhala kapolo kumachi. Mizimu yoyipa imene mwainiyo mulibe tafusani. Haleluya. Okuti vanhu vanenge penani kumapemphera yeni simunamasulidwe mizimu yoyipa ikadalimobe ndinu amene mukunyozetsa chikhristu chanu ndinu amene mukuyipitsa ndipo simungakwanitse kukhala serious. Mati ndikambe machimo ambiri iso amachita nanthu amapita ku church sure ku intercession ndikwezi ndikuti komwe kenako mimba komwe akatero akachotsa simuli pabanja kulira wachitani pale pale patisatsukana simuli pabanja kulera wachitani. You are not married. Kulera kwa baba ndipezese koma kwa inu ndiye mukati muzimuke mukati muzimuke ngati ngelo weniweni weniweni ndithu zambiri umatha kuchita bwino koma nachimo ili limakukadabula. Ena alipo amene amafunitsitsa ndipo zambiri amatha kuchita bwino koma pali kena kake akafikapo amagonja pamenepo ndipo kamasautsa moyo wawo. Awuzani mulibe kamene kanso mulibe kamene. Zambiri machedwa amene munthu wodalirika tivomerezana koma chifukwa chake mzimu kameneka sizimayenda andi ngati simumasulidwa mukafika polona kwa mbanja kameneka ndakayika ngati tsogolo lilipo ndakayika zinazi ndi dala lokanika kumasulidwa. Inu umbombo umbombo pakati pa anzako koma umbombo wake usatero umbombo umadzikhaulitsa ndi yemweyo. Nthawi zonse chimtimike chabe mtima wa nkhanza okani ukhala mukati mwakwiya chimwene mwakwiya kuchita kunyasa ngati chinjero chopondaponda kunyimba kupereseti sande kucheche mapita koma mikwiyo imene mudasunga ena tusimuyankhulana pa sure mudakhumudwitsana bodza lanji la munthu wamamuna akondedwa kunama kunama kwambiri umapemphera komanso ndiye wabodza pothera kudzitikira kuti kwanu nkwachuma koma mbale wanga usaukira ziti ufunikira ziti ufunikira ziti ma status abodza ukhauka mmene amakudziwira ndikwina adadakuti ni live andi ena nomada mwanawo koma akuti HD kutipweteka kwambiri ayi kutipweteka kwabasi chifukwa ikutionetsa mwamtundu wina kwambiri zedi. Chilungamo chimene kuona ndi cha isiko mamuyani muziko. Tandimvetsani chimene kuniyankhule pano, kuti ngati simumasulidwa kukhala serious kukanika, chifukwa kameneka ndi kamene kakhale nyambo yosokoneza moyo wanu wa Chikhristu. Mukhoza kuyamba bwinobwino, ziyangofika apa, yalakwa, yalakwa. Ena alipo nkankhaluze kwambiri. Mudakwirana ndi abale wanu, mudakwirana ndi abwenzi wanu, mayankhudwe anu ngoyipa kwambiri. Ena ndinu amatama kwambiri, matama kwambiri, zosakuzima oversize zimene mukuyendamo, zosakukhalani. Mufuna anthu akuone, akakuonani ndezitani? Akakudziwani iwe ndezitani? Mutakuonani ndiye what next? Palibe. Mukusaukiranji? Akunda mukatere mwasintha zovala, mukatere mwasintha style, mukatere ndi masitayilo amene osakukhala ndi komwe mwayesera nawo, sikuvutani. Matamawa akupweteketserani, andi chifukwa choti mukuchita matama kwambiri, zikupanikizani kuti mudzichimwachimwa, chifukwa level ina sigwira. Kushashalika ngati njoka, kududuka kwambiri, chirikeshoni ngati chifukwa chilipo moyo umene makhalapo ndi usiku sizigwira, ndikukombekezi ndizoona. Alipo wena okondedwa, malo mokhala dalitso ndi chipsinjo. Ukaona izi nziwanda ndithu izi. Kondedwa, alipo anthu ena akenso amakhulupirira kwambiri zedi mankhwala. Ena so ndathakati kumene. I remember ndimacheza ndi mkulu wina, amakhulupirira zitsamba kwambiri, chimzimu chonyasa chaufiti. Ngati simumasulidwa, zikuvutani. Kumangolota kudya nyama, kumangolota alwala akuuluka, kulota gula kwathamangitsa. Fukupempererani mumasulidwe. Chinzimu cha galu, zolota zokhazokha zonyasazo, kumalota munthu suli pa banja, ulota mwamuna wina ngati mubanja, ulota mzimayi ngati mubanja. Ndeyenaso amanyadira. Sizonyadira, ndi mizimu yoyipa, zikupwetekani. Engagone mwachangu pachamalota kamakhala amenewo. Sizonyadira, ndi mizimu yoyipa. Unafuna kupemphera machitachi cha anthu oyipa. Mukapeza bwezi silikasikika. Kuphika nkwa mtundu wanji chemwali kosakanako? Thupi lako osalemekeza. Uyu akoza uliforokosa, uyu kuforokosa, uyu tokuforokosa. Ndiwo munthu wa mtundu wanji? Ndikumbeni zizona. Pomalizira mudzapita pagome, akusadalitsire banja, ukampwereke mwana wanu wake. Okay, mukufuna zabwino, inu ndinu wabwino. Ine ndikufuna mkazi wabwino, mkazi watene kuti basi wotisunga. Iwe utisunga, utisunga. Mnyamata wina mwasi bwana bwana ali kusukulu monga ni muliro, adapita kukatemera mankhwala mkazi asimamukani. Lero lino ali kuvutika, banja lokhazikitsa sakulipeza. Awugwira ntchito kuchipatala, kumafunsana akuluakulu, amayi akulukulu, amayi mudzachana, amayi nesi baja. Chani chimachitika? Suchidziwa, mizimu yoyipa. Inu mukhatika kuti ushasha kuti mukaona mzimayi wina aliyense basi mamba kutawatawa. Ini mizimu yoyipa. Kungomona mtsikana kumawamba kunyipira mwana, kupanikizika usati masewera, kupanikizika, kupanikizika. Andimati mudzatuluka panopa mkamba kugwira ntchito, mzimu umene ungati suthandizika ndithu. Ntchito ndikathera kufika kuti munanyika mkazi wa mlimi, nkumafuta kuti atawa bwanji kuti Izo sindidziwa zotera ntchito za si zachabe muyesa masewera ndikomandizona khulupirani komenezi. Ngati simusamala, zikavuta. Ngati simusamala, muononga tsogolo. Mzimu ndi wachabe. Ani malemba akuti akapasuka maziko, olungama angachitechi. Zilipo zina moyo unokonedwa tikosa kusikonza, koma chimzimu ichi chimakuombetsa mkolo ndikukusautsa. Tinene monenetsa pa alipo wina chizimu chawasautsa, adafika pa point yoyotsa mimba. Akuoneka ngati ndi mlongo wokhulupirika, koma ndi mchembere gandule zikavuta. Ndikukamba ndizoona, adachotsa mimba. Sanganene kwa wina aliyense foni, ikhoza kudula geni yake, koma mzimu ndi wachabe. Ena ndithu zimachitika, aliko mmakwalala kuti dukambazi zona. Akakumana mamuna, amangowasira mwana, abwerako kwasira mwana, akubwerako ndali ndi makhayi zonse, wamtali, wamfupi, woyera, wakuda, wonenepa, wochepa thupi, abangosiyana. Zikuchitika ndi mzimu wachabe. Munati kuthekana muli muonopa wina akamati abambo ake sitiwadziwa, eri bambo ake ndinu. Muli muno, muli mkalasi kunoko, Mudakana mimba pena pake. Ndikambanezi zona, mukamakhala phepera kuti pajapa padaenda bwanji, simudzaupeza mtendere mukapanda kumasudwa ndi kukonza zimenezo. Yesu akuti, "Ndadza ine kudzamasula anthu ku milandu ili kodi imeneyi." Ngati simumasulidwa, sizingatheke kukhala serious. Sizitheka. Munafunika mumasulidwe kuti muyende ndi mtima womasuka, mtima wopepuka. Mukudziwa chani? Alipo wena kondedwa amene chifukwa cha nkhawa ndi kuphinjika kumene akuphinjikamo, amafika kumangodziyamphulira khokho. Bwana, nimba nyimbo ya mkasa wodzalokhala milandu yamumtima. Ndikamba ine zinthu anthu mukunditsimikiza kuti utabusa mukhambe maonene. Chifukwa chani? Ndi zimene zimachitika. Muli milandu yambiri moyo wanu chifukwa muli muukapolo. Malemba akuti wochita tchimo amakhala kapolo achati kuti machimo. Unangofuna manebo wanu moyo wa mmene muyendera zokoma, zosangalatsa, mmene muyendera. Tafunsani mmene muyendera muzosangalatsa, mmene muyendera muzosangalatsa, mmene mukhalira muzozokondetsa. Ani kuyipa kwa ziwanda ngokuti kumakupangitsa zinthu ngakhale ndi nkhope yako zosiyana, zosamukhala. Kankhope kabwinobwino, koma mmene anamira bodza, zosamukhala, zosamukhala. Ukuti ndi chinzimu choyipa chimene chimapangitsa kuti wanthu adzikonda fodya, adzikonda mowa. Inu ophunzira ngati inuyo, muzimu kachaso mwana upatizewo. Muli kunotu ku college, musase ku primary ya kwanthu anzeru. Dziko likamadalira imenene kuti inuyo nemusinza kuti inuyo okunalira ndi muzimu kachaso patizewo aya makekeza mtirani mowa amene patizewo mukhala chitsanzo cha mtundu wache. Okondedwa, ine ndimati mkaka wonsewo cholomwa chalokhala mowa patizewo motizona. Ino kumasuka fodya, zakudya zonsezi, osakazinga chimanga bwanji kuti chimanga kapena chikozo kako cha msema mpaka na utsi, mpaka na utsi ndithu pa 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 waku college. I'm serious. Osaganiza. Okay, fine. Ngati nakhala munthu akudyera njala, akudyera njala. Ino wina munene kuti munthu abwera njala yopweteka, nde musonkhe moto, ndizidya utsi. Asa. Ukozi munthu amene ngoda. Ate yangani munthu amene uja? Ndi kuti afuni osenga chani? Zimveka brother. Chimapangitsa Ani ziwanda zimachititsa manyazi. Zikafuna kuti zikuyalutse, zimakuyalutsa. Mkulukulu makodze paphasa zimachitika ndithu. Ndikumatizona ndivuto ndi ukapolo, mizimu yoyipa. Tandimvetsani, Yesu akuti, "Ndabwera ineyo kuti wonse wosaona atani kodi? Aonenso." Mutsegule maso. Sikuti maso ake ndi awo amene mmawerengera kumakhoza, aa, maso auzimu oti ukhoza kumadziwa kuti izo zikupita uko, zikufuna zikononge apa, ndisachite zimenezo. Amene angakhale serious ndi uzimu ndi amene maso ake ngotseguka, amene amatha kuona ndi zakutsogolo zomwe, amene akhoza kumazindikira choonadi, ndipo ndi choonadicho chimene chikhoza kumasula. Satengeke ndi zopusa zomwe kufera kuchichirika ati chifukwa chosaona. Anaipa ndikambirano, anthu ambiri ifo sadaoneza mawa, adakula mtima nthawi yawo yolakizidwa. Lero lino akunong'oneza bondo, sizikuyenda. Mabanja akuvuta ambiriwa, ena anadya mfulumira padzana, adadyera kutsogolo lawo mavuto. Mudakamva ulangizi padzana, simukadafika pamenepa. Kamundimvetsa kunena, ndikapenda alongo okhaokha amene sadakwatiwe, ablazi aja akadzati afufuze mbiri ya moyo wanu mmene mwayendera, adzakuwatirani? Akati adzakufufuza, akati ali serious, adzakufufuzeni kuti no, boyfriend wanu woyamba mudayenda bwanji, zatha bwanji? Chifukwa after all sizidzavuta, sichimene mungapost pa Facebook zilipo, zilipo. Mje mudayimira ndi uja, ah, ichi I think chibwezi ndithu, eh, I think mune chidathera apa, abwera, eh, koma hakika imene zinatha bwino, ah, chabwino. Ah, mukuona kutsogolo. Phuma, phuma, kusaupeza mtima. Pastor silaka kamupeza ni dani, zikufutani izi, zimapateka. Yesu akuti muonenso, mukhale ndi maso oona patali, mukhale ndi maso oona. Kodi Satana ndale zake ndizi? Mukapanda kuzindikira ndale za Satana, akudulani mutu. Uzani neba, muusize neba, ukapanda kuzindikira ndale za Satana, akudula mutu. Amen. Ndikumasomera abale anga ophunzira kumalawo, sinokhala, ayi, ayi, alipo ambiri ophunzira oonekaso bwinonso kumala, sinokhaluso ayinso, alipo ambiri. Koma ndikupapano pati zitsiru pothera madigiri awo adayandika. Ndikuyambula panopo chifukwa chake muchidziwa, mdyerekezi adadula mutu, kuthekera konse kunatha. Ndimanika mbenano sukulu yokhaulitsa muchita pano payi, ngati muyenda nayo opanda Yesu, osamasulidwa, ndi 0 pa 10. Mukangowayaoya, palibe chabwino ngacho. Moyo wa moyo wa ZP, zabwino palibe. Satana ngosautsa, amakukhazika pamalo ndikukupangitsa kuti uzikakamira chinthu chimene chingoononganso moyo wako, osakupindulira. Alipo ena ambiri achotsa ntchito chifukwa cha moyo ngati kodi umeneyo. Mdyerekezi mathero ake azonse ndikukupweteka moyo wako. Ameni. Yesu akuti wonse, wonse wosautsidwa amasulidwenso. Ona amene mdyerekezi waatenga ngati posewerera. Kodi mukudziwa anthu ena, mukadzaona ena amene sakusekerera, mudziwe moyo wawo ukudutsa muzambiri. Tisamagona nathufe, m'mitima muli nkhani. Sikuphwerera, salifuna, mulifuna ndithu, kumano nyengo yaphanikiza, sangaseke. Amaoneka ngati sadama machidwe ake, ngati Satana, koma ayi ndithu, muli zinthu akudutsa mnyengo zopweteka. Kalikonse kamene akuchita njerekeza, akungophatsa kameneko, akungophatsa, sizikuyenda moyo wawo. Amatha kuyesetsa, koma mavuto ngambirimbiri. Alipo azimayi ambiri amene akuzunzika chifukwa cha nkhani ya banja, akuvutika kwambiri zedi. Inu mupempheretse kwatiwe inde azimakolo alipo dzina ndi magalagaza kuyera konse kudzatha kupiti nukaperekezona alipo anthu akuzunzika, akungokhala pabanja pakuti ndilowera kuti sukulu yochita nokha, fees yovutikira, mukakumana nacho chinthu choyipa kumalizera salary yanu lero salowa ndamva kwalangisa zako zako kadi mtengo yonse ukamwera pakhomo palibe kalikonse. Zikuchitika zimenezisi, zikuchitika zomwe makhala masukulu akuti ndidala chani kwa Mulungu wene pamwe kamacheni amakunda kumwako amene chifukwa cha ludzu kuti zikapitirira zimene akakhala chitsiru kazunzika koopsa. Limba mtima, mukwatirane, muone mawu angawo adzakumbuka. Mamuna wabwino ndi wopemphera, oopa Mulungu. Moni tsoka lili bwino nonse mudagwidwa mdzigalagaza, muli pa tsoka. Tipemphera kuyamba maswera chifukwa kuyipa mtima kwake kwa inu ndi tsoka lalikulu kwambiri. Munthu osapemphera pali vuto. Mzibala yosapemphera ino mati ayi amakwiyakuya msanga ye. Ah, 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 ah. Don't take that lightly. Udzadzidzimuka atatukwana amayi ako ngati amalandira iwe. Hey, iwe kashati, hey, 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 ukumenda kugula masoko, kugula masokosi yeniyeniwa ndi milandu pano, murder case masokosi azingokamba zokhazo. Udzakumbukira atagulira chakudya makolo ako, koma kwasamukadza kwambiri makolo ako, udzakhumudwa kwambiri, koma sudzakonza kumbuyo, kulibe maso. Zinafika liti kodi? Anthu akusautsidwa, zilipo zikuwapanikiza. Ndipo mwana wanalo alipo pakati pathu amene nakapeza boyfriend sizimayenda, sizimayenda. Umayita werenga kuti akugwidwa linda, okay, tiwerengere 3 months, zikutha zimenezi. Alipo anthu ena amene amadwala mwezi okhazikika, mwezi uwu amadwala kwawo konse, amadwala matenda otere kwawo konse, munakuti kwawo konse amapita kubanja ali ndi mwana kale, kwawo konse zimatenda. Ana akusautsidwa, zabwino akuzifuna pasindulali kuti sizikupezeka. Tinkopera noti angopanda mavuto olapa nangopanda mavuto, koma hakalanga ine zofunika Yesu akuthandizeni. Amutafuta kuti abusa aonamo, tafuta abusa aonamo, aonamo. Kusautsidwa kumeneku mukakauza anthu ena, malo mokuthandizani adzangopitirira kukusekani. Amene angakuthandizeni mkusauka kwanu ndi nani kodi? Yesu. Mukudziwa alipo ena amene matha kuwauza mavuto ako. Ah, ine ndaphinjika motere motere motere, akamakamba, ah, pepani, ah, matinani mapemphero, ah, zikomo, upita eh magalu yuso ndali nengatangati zake zimenezo amayesa ngati khobwe ni nyemba zimenezo aziona. Zilipo zina lena akhoza kuthandizana, koma no kusautsidwa ndi kuphinjika uku amene amachotsa ndambuye. Na munthu amene ndi wophinjika kuti akhalenso serious ndi Ambuye kumakhala kuti kovuta. Nchifukwa Yesu akuti mfunafunika zichoke, mukhale ndi mtima wofewa ndi mtima wopepuka kuti mukhoza kumutumikira Ambuye, osati mophinjika. Chifukwa mukudziwa wonse amene amatumikira Ambuye mophinjika, mapemphero awo amakhala milandu. Ambuye, dzulo ndali kuphiri, ndali kuphiri dzulo, lero dzulo nasaso kudya bwanji, sizikuyendabe. Milandu apa, milandu apa. Chifukwa cha kuphinjika, kuphinjika, mapemphera milandu yokha yokha yokha, milandu. Enanso mwana mwana mapemphera mangolira, tipemphere, amen, amen, tipemphereso, nanga sinangano ngorani munthu yokoti muti chani, azingolira pokana zimenezo zakuti ndadza ineyo inuyo mumasulidwe, mukhale ndi mtendere. Uzichita zinthu zonse pakudziwa chikondi chandani kodi? Cha Mulungu. Amene mukudziwa nthawi zinaso mavuto oti akankhira anthu ambiri kuti adzipemphera, munafunsana kuti kuti mapemphera ndafunsana ena munaso ali mchonso aulakalaka chikuti chake chitachitika, chikangochita chimene alenaso kupemphera komwe. Tafunsana mukudzandani mcheni chimuno, tafunsana mudzachitanji chakubweretsani. chiyani? Mufuna chiyani? Ndiye pano ndikuze, mukamapemphera chifukwa cha mavuto okhaokha, ndi Mulungu amayiwerenga na Yesu amapemphera chifukwa chani? Amavuto, okay. Ndekuti munthu azipemphera pemphera mavuto zala kuti tisachotse, ati akhalapobe chifukwa cha mavuto ayiwala. Netu basi, vuto pali zake. Mulungu amati asilira kumabolani, akhalabe pafupi nani, koma chimene sikachifukwa choterocho bwanji kuti mudzipembedza chifukwa ndi ubale ndi Mulungu uliko. Amen. Yesu akuti, "Ndinadzozedwa ineyo, ine kuti ndilalikire nyengo zabwino zimene Mulungu akukomera mtima anthu ake." Amen. Now ambiri mufuna muzingomva Mulungu akukomerani mtima, ameni, Mulungu zitere, ameni. Aa, pali chifukwa Mulungu akukomerani mtima, akuthandizeni, akumasuleni kuti inunso mukhale womtumikira ndi wachilungamo mdziko muno. Ameni. Osati kuti Mulungu akupulumutseni pachabe. Aa, ngati mudagona, munafunika muonetse chithunzithunzi chenicheni cha wanthu otembenuka mtima. Mwatembenuka mtima, munafuna muonetsere kutembenuka mtima kukotani. Mwamasulidwa muziwanda, osati muzingokhala chete. Aa, mutumikira Ambuye ndi kutsutsanso ziwandazo. Mwachoka kupsinjika, mukhaleni chilimbikitso kwa anthu ena. Izi zimatha, izi amathetsa izi ndi Ambuye Yesu. Chisomo chikamakupesani, musamakule mtima, musamanyamwe, muzithandiza zoyena apeze mtendere. Ndi nkhani tumene munthu amene zimene zakuchitikira ndi kuzilandira ndi amene amakhala dalitso, ndi amene amakhala serious ndi utumiki wa Ambuye. Ngati sidakuchitikireni zimene zizi, ndikovuta kuti mukhale dalitso. Ngati simunazilandire zimenezi, ndikovuta kuti muyende ndi mphamvu. Ngati zimene zizinso simudazimvetse, now ngati musadamvetse uthenga wabwino, chiyani zipangitsa kuti zomasulidwa ndi zambiri zonsezo atani kuti asazimvetse? For example, muja monga mwa mawu apezeka pa 1 Timothy 4 verse number 16, ija ili pa poster, akuti usamalire moyo wako ndi ziphunzitso zako. Ukhale very serious pa zimenezi. Nkhani makamba yomasulidwa, kodi amene amamasula ndi ndani? Pamwamba pakena kalikonse kamene anthu akhoza kubweretsa, kaya madzi, kaya chani, kaya chani, koma no omasula ndani kodi? Yesu. Ati mati ndinene, kumasulidwa sikugwa. Fainaso mulipo ochichirika, tikupempherera pi mubwereka apa mukamanamo. Kumasulidwa siyani kodi? Sikugwa, koma kuti mphamvu ya Mzimu Woyera imasule zovuta za mtima wako. Ngati mphamvuyo ichuluke nakugwetsa, bola wamasulidwa. Koma kuti unamizire kugwa, kuti unamizire kuti zatheka, koma chiwanda chili momwemo, yathera fawo, chidakalimobe, chikuvutani. Zinazi zikungoyenda ngati fashion, koma zili zabodza. Chinanso chimakhala chiwandacho kuti basi chikupangitsa kuti wakupempherapo akusiye msanga. Nkhani yakuti ngati kumasulidwa kuti kufa kuchitike, mphamvu ya Mzimu Woyeradi ifikedi mu mtima mwakomo ndi kukuthandizadi, kumene ndi kumasulidwa. Olo mutagwa, mutalira, ngati mphamvu imene singafike, singamasulidwe, chiwandacho chili comfortable mu mtima mwanumo. Kumasulidwa sindiye kungokwirani manja, ayi. Tikhoza kukwirani manja mpaka na pamutu panochitika dazi, koma ngati mphamvu ya Ambuye sifika, simumasulidwa. Omasula nsinga ndi Yesu, mwana wa Mulungu wamoyo, amene akhudze moyo wanu. Zili ngati kuti munthu akungonena kuti ine ndine wogona, koma Yesuyo alibe. Akukamba chilungamo pamenepo? Ayi, sudzakhala wogona kufika Yesu yodi akhale mu mtima mwako. Olo utakamba ndi pakamwa, ngati sidachitike, palibe zinthuzo. Alipo ena amadzilimbitsa mtima mabodza, dzilimbitsa mtima mabodza kwambiri. Zili ngati kuti okay, munakamba za mayeso pena, amayeso amene tilipempherere kuti Ambuye atithandizire, koma sikuwerenga. Hayi, gamulako baba, ivuta. Ndikugunza masa, ndikuyika mutu mwanga, ndikugunza, ndikuyika mutu mwanga momwe. Ndikupambana, ndapambana kale ineyo, ndapambana kale. Yes Lord, pepa langa ndilili, ndakhoza kale. Mapemphero achikhulupiriro kumawerenga. Chifukwa mukudziwa ngati Yehova akupambanitsana amene simukuwerenga, ndi uthenga wanji amene mudzanyamule? Osamawerenga iya, timangonena malilime, zimatani kodi? Zimatenga mwaiti kuphunzitseni malilime, mangopembera za nzeru basi, kupachula njinga za moto, Kawasaki, Suzuki, Honda, Yamaha, Yamaha. Ndifuna Ambuye adayika ndondomeko ya zinthu. Ikakusomani nzeru, pemphani kwa iye. Mulungu achite gawo lake, iwenso chita gawo lako. Amen. Yes, ndinkhani mune mkalasi mwanu sakakulembere mayeso ni Mzimu Woyera, ukalemba ndiwe. Gwira gawo lako. Ndizoona, munthu wamasulidwa, munthu wolandira Yesu anafunika atenge mndandanda wabwino wamawandani kuti amulungu, kutsata zimene Baibulo limanenadi, osati zongokusangalatsana. Ndondomeko zimene Ambuye adakhazikitsa ndi kuyika zokhudza moyo, titsate zimoni zomwezo. I remember ndimakamba ndi mlongo wina, very serious lady, tazokasira nakukula, sakukwatiwa, ndiwasiya ndi uzimu kwambiri zedi, very very serious. Mavalidwe wake amkanga ndi mzimayi ora adaberekapo, mafana mwachimidzi kwambiri zedi, mwauzimu wa hole hole. Sikulako kutero, koma kuona nyengo kokhala ndi kunyumba kwawo ni finally good. Tipemphere chani chemwana libanja simunakwatiwe? Okay. Nimakwesa, I was very frank, nimakwesa ni mzimayi wokwatiwa for behavior yanu mukhala kuti banja kale. I told her, sudzakwatiwa ngati sudzanena kuti eya wamwamuna. Sidateka. Sudzakuona mwamuna chika chika chakunyumba kopi ni Mzimu Woyera wantuma kuti kukwatire. Sidateka. Ndondomeko yakumwamba sitero. Serious yako yubwezaze muno imeneyi. Sukwatiwa sisiteka. Sindikunena kuti ukhale wopheka iya, ukanena munthu kugumira kuchachi wangu kuya akatera apita kunyumba ndi akakupezera kuti andathukulira point blank. Ine munthawi imene ndimakwatira, oh yes, ndakumanaye mzimayi, nekumpasa mawu okwapula gospel chimodzimodzi, kupemberanso chimodzimodzi, kupedenkhula mawu ase, ndikulingalira kuti bwanji tikwatirane, chifukwa ndikutsimikizika mtima kuti hayi, ukundigwira mtima. Amen. Sizonambizaso Mzimu Woyera kuti ayi, Mzimu Woyera kuti akukwereni. Mzimu Woyera ngati ndaona zabwino ndine maso anga ndaona. Avutevute basi kulimbikirapo yanjanyo amakhandisi patenge akwiya chimwene kule mashini ndondomeko zimene ambwera alikoni adakhazikitsa andinofoni zitsate ndi usiku omwewo. Koma inewo ndikumugusa mulongo amene kuti ambuye abwere apa, ndikuguza sizimadera ili ngati nkhani niyendang'ama malemba kuti ndidzakaliza ntchito ya manja wanga. Ngati suganiza nopanga business, ndikutani, ndauzana kuti susipeza ndalama izo. I receive izonso, I receive. Zili kuti? Zili kuti? Ndondomeko zimene ambwera adayika. Mtengo sakwera kusonga, yamba pang'ono pang'ono. Wina aliyense mungongolera makhumucha adayamba ndi phazi limodzi. Chisomo chimangachita kuti chikulabe. Mutu wako uzigwira ntchito, auzilembelembe, mutu uzigwira ntchito. Tamuza mutu uzigwira ntchito. Haleluya! Ndi zimene amene khazikitsa andimati ndinene. Simoti sukulu yapano ikuvuta. Anacha uyu wankhanza, chokani pano kuchako mukaliranso. Muchoke pano mupite kupole mukaliranso. Moyo ndovuta paliponse. Zimane kuti iweyo uzitenga bwanji moyo wako. Amene. Tenga ndondomeko za dziko zimenezi. Zimene mungadayika kale. Ndi zimene mungadayika kale. Mukapanda kutsatira izizi, chisomo cha Ambuye chizikhala pafupi nanu, koma pa inu sichipindula. Ndimafuna ndikambirane okondedwa. Mukayenda mzimenezi, kudziwa ndi kufungatira uthenga wabwino weniweni wa chilungamo, osati muzilona anthu azikunamizani ayi. Nkhani ya nzeru, malemba akuti ikamusowa munthu nzeru apemphe kuti kwa Mulungu amene amapereka motani kuti mosalonza. Zilipo nkhani yake nakalikonse ka moyo wanu dalitso lili manja motani mwa Mulungu. Andi mukamachita zinthu zonse, chitani motsogoza chiyero, muchite mokhulupirika, musavomereze kugwa mu tchimo ayi. Muchite zimene mawu a Mulungu amanena, osati kungonena chabe ayi, koma kutanthauzira mawuwo moyenerera. Ukudziwa chani? Mawu a Mulungu mukatanthauza molakwika, mukhoza machimwa mdzina la Yesu. Ndikukamandizona ena atu ali pamene amagazi kupanga chibwezi tabusa kapena kupemphera, ndakuti ndi uzimu ndi mdzodzo. Tchimo ndi tchimo basi. Ndikukamandizona ndidamvera kwene pa ka audio kena maneno ena kuti aya mana makadzodza koma kuti nawo zoyipa. Hey, mbusa ndi munthu wa Mulungu amene nayenso anafunika ayende mu chiyero cha Mbuye. Ngati akukanika kuyenda mu chiyero cha Mbuye, akunama. There is no way ndingamalalikire mawu a Mulungu kukufunsira nsoni kupati kuti ndine mtumiki wa Mulungu, zabodza. Chifukwa ngati ndine mtumiki wa Mulungu, ndiyende mu chiyero cha Mbuye, ndionetsere zimene mawu a Mulungu amanena kuti amanena. Ena alipo abodza chimwali. Mukudziwa panja Davide ndi Batisheba zidayenda motero panja, ndipo iye anabereka munthu wa nzeru Solomon, ndikuti inunso ndine mdzodzo wake ndi wa Solomon yemweyo. Kugwiritsa ntchito mawu a Mulungu onani kodi ndalama zanu zonse mupatse ineyo, chifukwa ineyo ndiye pakamwa pa Mulungu. Ayi, kupereka inde, koma madalitso a Mulungu sagulitsa. Amene. Mukudziwa chani? Inunso ndinodalitsika monga ine ndinodalitsika. Tonsefe ndife ana a Mulungu. Chimene chimatisiyanitsa inu ndine, muchidziwa, ndi magawo osiyana. Uzimu umodzi, mphatso zonena kuti zosiyana. Andino mphatso imene ndinayo ine yokhala mbusa siyoposa mphatso munayo inuyo mwina yodandaulira wena. Ndi chimodzi muzonsezo, koma kuti zimachitika m'magawo osiyanasiyana kuti mpingo wa Mbuye umangidwe. Pamene ena akuti kulalikira, ena angopita kangolimbikitsa, koma mphatso zonsezi zofanana. Sikamene wandi mapiri ifeyo konena ife imasala kwambiri kupasana. Aa, zonse ndi chimodzimodzi, opereka ndi Mzimu yomweyo. Ine sindinoposa inu ayi. Inenso ndimalira chisomo cha Ambuye. Chiyambi cha uthenga wabwino, chiyambi cha kupulumutsidwa kwanga ndi kupona komweko. Ngati inu mufuna Yesu, inenso ndifuna Yesu. That's why Paulo akunena mawu kuti tsatani ine monga ine ndikutsata kuti Yesu, chifukwa Paulo yonso sipothera. Tonsefe inu ndine tikuloza kwa Yesu ameneyi. Inenso nzofunika ndimasulidwe ndi Ambuye. Ngati ine sindimasulidwe, ndichimwanso monga wina aliyense. Osamasulidwa amatani kuti amachimwa. Amene. Ngati ine sindisamala, zindivuta. Ndikulingize nonse amene mati ifeyo tidafa muthupi, tidafa muthupi, ndife atili kuzimu kokhakokha. Aa, umatembenuka ndi mtima, thupi chimodzimodzi mosamala. Natsoka kuti pewani maonekedwe achoyipa. Alongo ndi abale, usati tonse tidafa mumuzimu, tonse tidafa muthupi, tidafa muthupi, tonse tidafa, ndife akufa muthupi. Aha, muchimwa ka muchimwa, sizoona. Kamundifusa kukambasi. Womasulidwa amadziwa chimene mawu a Mulungu akunena, sikuopanso ayi, koma choonadi. Pamene ndikumaliza, okhala serious ndi Mulungu, ngakhale angakumane ndi mayesero a mtundu wanji, amapambana. Funso kwa abale nonse, ndi funso kwa abale nonse. Yosefe anali nyumba ya Potifara, ndipo mkazi wa Potifara adati, "Ugone ndi ine." Yosefe ndikumakana. Daily amamuvuta choncho, Yosefe ndikukana. Tsiku lina aliye kumuthamangira ndikumupalirira, Yosefe ndikupulupudza kusiya chovala chake ndikuthawa. Mufunsana abale, mwayi mmene wina kupezekerani, mukanathawanso? Haleluya! Chifukwa wokhala serious ndi ali kuti amenewo amene anathawa. Ine izizi no decision imeneyi munafuna mukhale nayo Sulemani ngati kubala ndi uthenga. Yosefe analolera kukalowa mu ndende kumosalakwa, chifukwa imanena kwa iye kuti wathawa chani? Kuti wathawa tchimo. Tandimva, Yehova adamukumbukira Yosefe mudzenje momwemo, mundende momwemo. Mlongo wanga, utakupezekerani mwayi wakuti mukhoza kuchita kena kalikonse, pakamwa pano pakhoza mawu kuti ayi kuchita, sikuti mpata kulibe. Mpata ulipero, ulipompo, ulipompo mpata. Mukhoza kukana kuti ineyo ayi, mukhoza kukana aubanikali. Tandimvani, omasulidwa amalekana nazo mphamvu zonse za mdima. Amenewo ndi amene akakhale serious pamoyo wawo. Zina za mdierekezi zimabwera mokopa kwambiri zedi. Mukazindikira, kanani ndi kuzipewa. Amene dziko lapansi likudikira okhawo wa serious kuti apereke choonadi cha dziko. Ndikadakhala wowedewede, mukanandirana kodi? Sidakatenga. Inunso mwakhala wedewede, Yehova sakugwiritsa ntchito. Munafuna mukhale very serious. Lemekezani Mulungu, lemekezani ndondomeko zimene mukunapereka, lemekezani mautsogoleri, lemekezani thupi lanu, lilemekezeni. Upangiri wanga kwa alongo anga nonse, hey alongo, penyani kuno, zilemekezeni, zilemekezeni. Si zonse zimene zinafuna zikhale public consumption, ayi. Ah, ah. Zinazo akaona yekha kutsogoloko, mbale amadza kukutereni. Musapatsa anthu pokamba. Ndimamononera mawawu ena mune kutenga kudada wako mphere kale. Mphere sizimangokusiya, zimakusiya pena mpere chikumbutso. Tsono kuti minulaso kuti anthu anene kuti chani? Zipatseni ulemu, zipatseni ulemu. Komabe opemphera azidziwika kuti awatati kuti amapemphera. Mutangowafunsafunsa lovala kuti mmene mumakhalira nkuonekeramo ndi upemphera ako, tafunsana, muwathandize, tafunsana. Wina aliyense azidzikumbutsa nthawi zonse, ndanyamula inechi chopambana. Amene ndiyelekeze bwanji mudakati ayi abusa aja akubwera, ndavala kakabudula kuno mugwera kuno, ndavala kakabudula basi, ndikuona haleluya, mukadamva kampanizi maonekero anga okha kalebe chizuna mkulu nyumba chibwana uyu. Munafunika kuti popeza Yesu wamkulu ali mumtima mwanu, amene kumasula, onetsani kuti ndiwomasulidwa. Amen. Uthenga naperekawo, mwina nkutheka ena ndinosamasulidwa, nthawi ndi ino lero mumasulidwe. Ena mwina nkutheka mukuyenda mukhungu la dzaoneni, nthawi ndi ino kuti mukakupenyetseni. Ena mwina nkutheka muli kupsinjika, nthawi ndi ino yakuti Ambuye akuthandizeni. Amen. Ndikufunsani nonse amene muona kuti ine ndinafuna nditapempheredwa mopaderadera. Of course, ndikamaliza kupemphera anthu awa sekusika tindikanika nthawi kochepa, mwina mukukumana ndi ena wanu ni wanu, ngati ambuye ndipatse mpata musanabwerere kwathu kumalo mukuvisaza kwawo kusimba zawo, mukupeza ntchito zina ndikuthandizana. Koma pano ndikufuna iwo amene mukulalikira kwanga konseko mwapeza kuti ineyo ndine ofunika mapemphero apaderadera, moyo uwu nafunika mtulukire, vuto iyi Ambuye anthandize. Ngati mulipo, imirirani, yani kutsogolo kuno. Ngati mulipo amene kuti ine ndikufunika pemphero ndithu, ndimasulidwe ine, ine sindichita monyengerera anthu, ndanena mawu. Ngati mukuona kuti moyo wanu ukufunika kuti tipemphere kuti Ambuye akumasuleni, limbani mtima, yendani, bwerani. Nonse amene maledzera, bwerani kupempherere ndi chiwanda. Nonse masuta fodya, bwerani. Nonse amene simukanazi muna mumachita za uhule wa simati, mudayika kulera, sindinu wokwatiwa ndi chibwerani ndikupempherereni. Simuli pabanja, musamachite chigololo, ayi, lekani zimenezi, bwerani. Nonse abodza pothera, bwerani ndikupempherereni. Amatama, bwerani ndikupempherereni ndi chiwanda. Munafoma simungakhale serious ndi Ambuye, sizingatheka. Bwerani, Ambuye akuthandizeni. Nonse mundifuna kani matenda, bwerani ndikupempherereni, Ambuye akuthandizeni. Simafunika kachilungamo, ndiye chimene chilungamo. Mmakhala mwanga ndinokwatira, koma chonsecho sindakwatire, bwerani ndikupempherereni. Ndi munthu womodzi wamatama pothera pa status zambiri mayika sizoona, bwerani, ndi chiwanda ndithu, chikuthandizika. Ambuye akuthandizeni. Ndikubwizira muli ndi maudana ambiri zedi, simungayende udalitsika ndi maudana. Bwerani ndikupempherereni, mumasulidwe. Yesu akuti mundidzodza amene enanso mukuyenda mmangonamizidwa, amangokudyerani anthu ngati munthu wopusa. Bwerani, Yehova apatse munthu wanu nzeru, zithandizike. Enanso sikubwera kumachita oyipa mokakamizika, mumachita kukokera, kupanda matisi simungakhoze chifukwa moyo wanu ngovuta. Yehova akomeni mtima, ndiwopatsa nzeru, ndiwothandiza Yehova. Bwerani ndikupempherereni, mpata kusimudzaupeza msakuthandizeni. Ufune chisomo cha Mbuye kale. Tisabise ngati kuti izo sizimachitika. Mangolota zotukwana, maloto anu zoyipa zokhazokha, kuti sitha bwanji ndambuye, ndambuye kothandiza. Simumasulidwa ndi vuto limenelo. Ambuye muthandizeni. Ambuye muthandizeni. Ndi Mulungu wabwino, amasintha malamulo. Haleluya. Bala kuti losukuli ndi wochimwitsitsa, ayi, koma kuti ndapempha thandizo la Yesu amene avomera tchimo lake napempha thandizo imene ndiyothandizika. Amen. Mukudziwa chani? Munakuteka Ambuye anati kwambiri, siyani zonse pera chifukwa moyo wina wake ufuna. Zakutsogolo kwa moyo wanu adziwa kuti mukaphonyana munakuteka ndi nthawi ino kuli mdzakutsogolo. Munafunika mumasulidwe. Ambuye akumasuleni. Kuyamba kwa lero moyo wanu kausinthika. Now tikapemphera, chimene chimakuvuta nicho mupange nacho udani. Amene mupange nacho udani. Ngati munali munthu wophweka, kuyamba kwa lero ine ndinodula mbwerera, simapanga nawo. Fwe tapemphera, Yesu uja amati ineyo wandidzodza kuti ndipange izi, achitani moyo wanu pano. Sindinkayikira. Adamasula moyo wanga, amasula moyo wanu. Adathandiza moyo wanga, athandiza moyo wanu. Yesu salephera. Koma kuti tikapemphera, mukachoka pano, chimene chiyambe kuchitikanso tsopano zilengera chikhulupiriro chanu cha inuyo kuti paja ndidakhulupirira Yesu adachita izi pa moyo wanga, mwa ichi moyo umene ndiyambe kumutsata ndi mwatsopano. Amene Yehova ndi wabwino. Adamasula moyo wanga, amasulisa moyo wanga. Ine ndimakhulupirira kuti nthawi imene ine ndikadati ndipitirize moyo wanga wakale, mwina nkutheka moyo wanga utapita, koma chisomo cha Yesu watisanduliza nagawana kutenga wabwino. Paulo anali wopha anthu, atamusanduliza anakhala chotengera cha mawu a Mulungu. Yehova wasankha inu kukhala chotengera cha mawu ake. Amen. Azana manjani kumwamba mene Ambuye Yesu, masulani moyo wanga, thandizani moyo wanga. Ndilibe kwina kolowera koma kwa inu. Ndamva mawu anu, mudadza kudzamasula ine, masuleni. Mudadza kudzapenyetsanso anthu ine, ndionetseni. Mudadza kudzadalitsa wanthu ine, dalitseni. Ndatopa kukhala kapolo wa uchimo. Ndimasuleni, ndimasuleni, ndimasuleni mu dzina la Yesu. Ndikufuna kukhala womasuka kuchita zanu, kukhala serious ndi mawu anu ndi moyo wanga wa Chikhristu mu dzina la Yesu. Mzimu Woyera, ndimasuleni, chotsereni kalikonse koyipa mu dzina la Yesu. Ndikhale womasuka, zondivuta zonse zithe, uchimo wonse upite, chilakolako choyipa chichoke, moyo wanga ulakelake za inu Yesu, mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu, mu dzina la Yesu. Yambani kupemphera, kungomuza Ambuye kuti kagawo kanga masuleni Ambuye. Yambani kutchula kagawo kanga. Atate, ndikupemphera mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, mu dzina la Yesu Khristu amakamba, ndikupemphera masulani anthu awo Ambuye, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Yambani kukhudza, Mzimu Woyera, mu dzina la Yesu Khristu amakamba. Ndikupemphera mphamvu ya Mzimu Woyera, mphamvu ya Mzimu Woyera kulengeza mamasulidwe mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu. Ndikulengeza mamasulidwe mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu. Ndikulengeza mamasulidwe, Ambuye, mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu. Ndikulengeza mamasulidwe, Tate, mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu. Ndikulengeza mamasulidwe mu dzina la mphamvu ya Yesu. Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, amene mwakhudza zimachitika. Ndikupemphera masulano, ndikupemphera masulano, ndikupemphera masulano, ndikupemphera masulano, ndikupemphera masulano, ndikupemphera masulano mu dzina la mphamvu ya Yesu Khristu. Chisomo chanu cha mbeu yene, Ambuye, piyani mbewu yatsopano mu dzina la Yesu Khristu. Zikomo kwambiri, Mulungu wokhulupirika amene ndi wamphamvu ndi wolemekezeka. Mutamandike, mulemekezeke Mulungu wathu amene machita zodabwitsa, mu dzina la Yesu Khristu, ameni. Nonse amene muli yoyamba amene kukhudzana kukhuza kukhala pansi. Amen. Atate, mdzina la mphamvu Yesu Khristu, kupemphera chithandizo mantha wa Mulungu wolemekezeka, kukoma kwa mtima wanu kutafika pa moyo wana wanu. Yehova, ndipemphere nyama leo Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, chita naye Ambuye mudanena kudzoza kwanu kufike moyo mwake, dalitso lanu loposa langa, kudzoza kwanu koposa kwa ine, chisomo choposa mmene moyo wanga chichitika pambale mu dzina la mphamvu Yesu Khristu. Tate ine mwana kuitsa kulemekezeka, kukoma kwa mtima wanu unaoneka, kukoma kwa mtima wanu unaoneka. Baba, Moto wa Mzimu Woyera uyambe kuchitika ndi kuoneka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Zodabwitsa zakumwamba zioneka, Mbuye. Masulani, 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 Tate, masulani mukulemekezeka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Zodabwitsa za Ambuye zakumasula wana zichitika ndi kuoneka mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Alefa ndi Omega, mukakhudza zimasintha. Zichitika izi mdzina la Yesu Khristu. Chisomo chanu kumwamba chioneke pa miyoyo iyi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Masulani mukukhulupirika, masulani, Tate. Moyo watsopano, moyo watsopano, moyo watsopano, moyo watsopano, moyo watsopano mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Tamandikani Mulungu wabwino amene ananuwa tsopano alowa mkandolo wanu adakhudzidwa ndinu mwa Yesu Khristu, amen. Kuzambiri. I know my God is able. Is able. I know my God is able. Is able. Is able. If you are Tate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu amene madziwa mumasula.